Marang wa pila po Islam ne ha jaka syatan bardan. Nadu menehi ngelapoi. I wan marway ne pion banno. Iya dan sangut di perlok bawan. Binang wan ai mata. Iwan kerpang senehi banwan nanai sim di bardan. Gilap Dari mo. Badan ni kena cingkit klik nama takari bekerja benri ini berkoi. Kelep kublekti bardan. Ada panggil ada. I pi kum ne bardan mata la ne i khain isat ne kumna. Isnei bah lima. Iru idap daga mensim ba sukya. Iwan sene ban nim sluhun tang ban su ya kersan naying. Ban tang su pet na YouTube, pada ban su komen. Re ke bakorder kadai ke ba ni dan kami ba mi dalam hijau hikmat. Panai musim lemi marba musuh no langkum pa cangkari bersih menteri ni jematan marba bila mi hikmat marwai marsibun dia mele gitu dan Andre tang mi ba dan kada cikit ni. Mentang ai pidang bun kam haka dangwan na film niwan mi situ dia tengiwan senek. Kibon ki perlok film kila wan page tuan ba wan musim bardan. Sibun yang lain tu kawan film tu kawan aja kesan di bar dan sini sibun ni kita ay kesan kesan yang ni berkunjung kamtam di bar dan bar dan nak kena bentang. Kumu nong film isu tu kuno ya kena jeng bah kam kerpang ya ki kumbaran kuang ba kambon de bandau ai kambon ya ki kasih ba kambon pai. Ngadai tang nong film om tang bangadai tang nong film. Ngadai rukun jong kabri bu ni kerap. Yang idon kami kena gacing dawa, kumbai bar dan idawa. Berkumcur kadai benri berkawai. Dia namar ba ya ke ba le idawa. Kadai nak benta gacing bah, pada jimantai jong ikun pateng singih den habut. Yang idon kami banyo kena gacing dawa, kenang ba bar kinlong no ba sup. Udah bardan udah satkan hang ne pinang berkam wan biang ne. Yang madai dang jai biteng kena kakam satngan. Tengiru minang wan susu de ban ai simi ne ban pensingai ne marba ban syapkan hi kamdai ke besuk takadau beriru telat tabau aba kamet telat ke mesim telat kan jayu beriru takadau ngiru ngiwan ban ai mesim le yi nang ba iru ngi mesim susu ban yo susu kabar om tang kabar jemu cepat hat rei ba yo susu kabar ba inla ban mi sukmat iki kana pata ka jumha jugari hi pada jemu Boleh cuba orang bak misalnya kelupat.